Bibo nangyong si nanglong ria veda nanglong para nanglong le nang phelang veda ta nang konalo election pathupo nang konalo sik schedule pang tangpo konalo nang development na kam eklempo konalo nang autonomous state ke sengko sining phelong le ada ti juk vir vid ve chile ke seng magically give and take policy ni pambrake give and take policy ami namanu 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 give and take policy ni tum chekain thek hinben ninjegang tuma la non la bangso por ke elitum party la pensong le ke pet he nai gali non la bangso por ke elitum ka chepet he nai ke longi longpat la pen ke kai la sila sona huda bang ke elitum jasmet pet ke election 2024 election patu ije phanlok le elitum reclaim nai gali non nang klang lo Karbi Anglong pen ke block 1 block 2 la pen ke Khanduli Pesiar ke Meghalaya sor nang hangkom lo pen Ladakh si mo pen elitum khatoga beta chini lo so give and take policy bang si Assam sor ajaga dengpo Meghalaya phan ajak people la si Ladakh bang ke non khai isi ke elitum kurpet si ka song nai Ladakh party jipuna nang Congress along le do tum da Karbi mati BJP long le do tum da Karbi bo la pen ke ala APHLC long do tum da Karbi bo nangyong si nanglong ria veda nanglong para nanglong le nang phelang veda ta nang konalo election pathupo nang konalo sik schedule pang tangpo konalo nang development na kam eklempo konalo nang autonomous state ke sengko sining phelong le ada ti juk vir vid ve chile ke seng magically la si non la bangso por ahur bang ke la ESDC KNC la penalang litum claim ra pet KSC ka do ve pen ke claim la bang ke non ke claim vek ni apolo la pen la da bang Congress atum sita claim nahi la pen BJP atum sita claim nahi la pen ke APHLC atum sita claim nahi jong se alang litum ahok pet khai la pen longri long para pharmacy garja pulotang te la sineli puang tung bang lain lo Karbi Anglong la pen ke West Karbi Anglong lo la pen ke hapu khasi Jayantia hills la so angbong aduya hoy alam ke hak ke chengar di penta la son thang kachar hu ave non sita ave Karbi Anglong aduya hoy ke 1950 ahut Asia commission ke seng do halabang so commission a report tengsi la bangso aduya hoy ke halabang so hut ke plak 1950 la so bangso kisi Karbi Anglong autonomous Mikir Hills Polar Sor ke Mikir Hills autonomous district ke sing la pen ke United District of Mikir and NC Hills sita mehal bangso la son si ke sing la pen United Karbi Anglong autonomous councils ke 23 June 1952 si ingkulo pangcheng lo ta hala bangso United Khasian Jayantia Hills ke 27 June si la tumingkulo la sila bangso hut sita mehal Karbi Anglong la pen ke hala pu khasi Jayantia Hills sang bong thang aduya hoelam kachar bove la pen non apian sita ave non piniar ni sita ave la sila bangso da ka dispute do pu bangke la ke invented non pinchong boy alam pinak la si Karbi Anglong ke si well defined boundaries do hala bangso boundary yang bong si Khanduli tado Pesiar tado la pen ke kopilo ma block 1 block 2 tado la si Karbi Anglong along leke la ke insi si ko alam ilo chujeng bajir sita ilitum bangfan kipi na alam be ate ilitum Karbi Anglong ke along aprek pen na hok along lita piniar nian ta wanbe ilitum 1951 kopi ma kelong hala song pongan si chedo ala si hala so tengsi ilitum bange dovet nahi la pen non amat ke kopilo Karbi Anglong autonomous council atum si kacharia tum sita me non prapjin pen alam itum ningje lemdelo nilitum aprang dan ningje tanglo special session faserak nang po all party meeting faserak sila bangso puthak jingki chethan sing wai pemesi Karbi Anglong la so well defined boundary yang bong kedo block 1 la pen block 2 la pen Pesiar Khanduli ke kopiloma Karbi Anglong along le la si Assam government sita me la bangso along le puthot program lo hala Meghalaya phan kipi bang ke litum chedon dunu ne la si Karbi Anglong pen Meghalaya la so dak bang ke give and take alama bang ke lit amat sia beda nai ilitum bang along le ke long nai ta be bang phan kipi nai along le ta be la si Karbi la khesi ana bang ke nang party Congress along do noi BJP along do noi APHLC along do noi la pen ke nohok party long le do sita men non la bang so por hut bang ke litum hing isi ja kong isi bet karja bra pen nai apor lo
ni ladak ni hang lapen dak yang Karbiang long nilitum dak ASDC KNC song pen nilitum labang su 1951 pen kitir tang along le alam ki puthak pini Meghalaya lapen Assam Sarkar labang su MOU kachit toki pu alam the puthak first talk second talk duet lo first phase second phase duet lo lasi labang su long nilitum ASDC KNC pen nilitum pini dak pen alang teman kisong dulu apa ni alang li tumhan temen ni banjir ta labang so alang le alam kita bang itu cidon na ke Meghalaya sar bhansi labang so kita tek man itu cidon ke athe ni tum dak Meghalaya khasi pen ladak Karbiang long na tum ta dulu apa ni tum Kaziranga district Kaziranga ta dulu apa ni Nagaland border dulu sebenarnya itu bini ani tadi itu kardi pen kaprek akai kai dorong lah cuma itu sudah itu awe lasi nilitum ki pudai pumangke jaslepet ke ilitum adu yo longle philang jong si lim cerai ko de ko de sik sidul ta ilitum donaki bang sinili jaslepet ke nili jong damji lasi lang li ilitum ki puang tu bang ilitum sik sidul pang time ko samil tu break la pe ilitum adu yo bang ilitum cerai ko papranga ji jaslepet ke lasi patumi tang alang ki samil binjelo bang solam ke padang nili pas asap nili pak lok angkum alang hepan apthak bangke patu mihet alang siam bertiam kapita lo kami alang hepan bangke Meghalaya pen Assam Sarkar lage non Meghalaya tong election ki doye posi haladak kang election ai su pusi alang ling kami ke siam Dr. Tudam Longhang bang lasi election ai su pen bangke hime jang re tikot ki duk dat arat atau mana bangke lapuson bangke nang jinek nang ni bangsi damji ni hin penjong namji he ini tu Meghalaya asor la pen Karbiang asor da meli tu jongdat chot mulu katu ini ladak ditung kacisong ke bang nangkok abangke ini la bangke alang itu election ai subu bangke la hai bangke parti nang di jongsi bini litum ASDC KNC mane ASDC youth front abang so kacisong jongsi parti pek jinam la pen alang litum kem jinam boleh dan ben litum azim cisong tulang lalu